Yuh laugh at my girl. I'm fucking. Mi nah laugh. I'm fucking. And true mi love laugh, mi a mek yuh. Abby, mi nah fuck wid yuh now. Yeah, yeah. What's up, ST gang? Unu know di good gyal deh, and people, as yuh can see by di title, mi a go pull a wicked, wicked, wicked prank pon di dirty bwoy weh name Capo. People, unu know wi just done vlog, mi so tired, wi beat out. Wi seh wi a tek up a rest, but people, mi see Kimba do di prank yah pon Tisha, and people, mi nah tell a lie, di prank grab mi. 'Cause anything fi mek mi dead, anything fi mek Capo kill mi, mi a jump pon it. Right true, right true. Subscribe if you're new. Spam di comment section wid Team Abby. Go over to our comedy channel, Abby and Capo Comedy TV. Run go over to Abby's Madness, unu good gyal a seh. And run go over to Capo's TV. Memba follow up on di gram down below. So guys, basically what mi seh she do, put on one towel, but yuh know good gyal haffi inna a robe also. Yeah, so, and mi nuh know. Mi nuh watch it fully, I just a snippet mi see. And what mi see she do, like wet her hand and then stand up over him and, yuh know, put her hand so inna him face. Wi nah go see all a dat. Wi nah go see all a dat. So yeah, it's not di actual kitty wi a go put inna dem face, yuh know. A just di hand and then stand up over dem fi mek it look like seh pum pum drop inna dem face. Right true, right true. So, alright, alright. So wi a go hurry up and go ahead. 'Cause good gyal just bathe, yuh know, look pon fresh. Fresh, good gyal just bathe. So mi seh, alright, then mi a go jump pon it. So guys, mi already set up a camera inna di room around, yuh know. Mi nuh know if him wait, mi nuh know if him a twitch, mi nuh know if a nothing. So mi a go walk in now, fi see. And mi just a jump right, mi not even hesitate, mi a jump right in, 'cause normally dem time him supposed to wake. Yeah, come on, nah waste no time. Wi need fi put up back content fi unu. Vlog must drain wi, but wi still a go try push. Alright, so come, come, come. How yuh fuck yuh so a while ago, babe? A try mi get taste it. What? How much a while ago? Yeah, but mi just bathe, so mi seh mi a go try mek it rub it. So how yuh feel? Rub what? Rub what? How yuh feel? What di fuck yuh a talk bout? How yuh feel? A go try go. Oh yeah, baby. Go try go inna mi sleep. Yeah, but mi just bathe and mi seh, alright, so what? Everybody else a do dem something. So what? So what? So what? Kill mi now, Capo, kill mi. Watch a people, him a kill mi, him a kill mi. A boy, di third a go. Put di pussy on mi face. So wrong wid dat? Everybody else, watch out, watch out. Don't run from it. Yeah. Yo. Pussy. No, if yuh nuh fuck yuh. Yo, man. Weh yuh a go? Yeah, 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 but stop now. No, weh yuh a go? Chop a beard, huh? Shut up and ask it, man. What you mean, video? Yeah. Yuh try freak up, man. Abi, I must fuck yuh, fuck wid mi. I can't let yuh really do. Get up, take up, take up face. Watch out, me and put it, Abi. Jesus. Everybody else a do dem something to dem girlfriend. I'ma seh, alright then, I'ma spice it up a likkle bit. I'ma make sure beard too. I'ma make sure beard also. I'm a fucking sleep. But yuh really a try I'm sleep. No, sir. I trust yuh, I'm a sleep, yuh know, my friend. What yuh do? If yuh don't trust me, I don't sleep beside me. But make sure beard, that's how when it go in your face, it's fresh enough also. Go inna which face? Fresh enough what? What the fuck yuh a try? What yuh a try imply? See, everybody else a do it to dem boyfriends, to dem, to dem girls. Abi, stop run from. If yuh laugh at my girl, I'm fucking sleep. Mi nah laugh. I'm fucking sleep. A true mi love laugh, mi a make yuh. Abi, mi nah fuck wid yuh, Abi. Don't make mi sure fuck yuh, fuck wid mi, no, girl. I must fuck yuh, fuck wid mi, no. What the fuck yuh a try do? Yeah, but stop, watch out, watch out, watch out. Yuh hear that? Everybody else. Yuh hear that? Everybody else. Everybody is like, oh, yo. Yo, yo, stop it from mi now. I should be. Watch out, yuh look seven, what? Yo, mi nah laugh. Where the fuck yuh daughter go? Watch out, I'ma come out of this. Boom, boom, drop it in your face, I get. I'm fucking Abi. Don't dem fuck it. Abi, mi nah fuck with them with them, my friend. That's a grown man and sleeping in my girl. Watch out, watch out, watch out. People a prank and still a kill. What mi a prank? Watch out, watch out, watch out, watch out. Still a kill. What yuh do that for? A fuck yuh a do? Yo, him a seh, yo, dem fuck it. Don't do no. Yo, man, mi a go lick yuh back with the slippers. Yo, mi seh, mi seh no. Get wet, hot man. Man, I see dem fuck with man and dem sleep, my girl. No, leave and go bed last night after one o'clock, after 2. Abi, don't do that again. Yuh tell her? Like if I prank yuh, I try. I just my hands. I just my hands. And feel so? Right in her face. Right in her dirty Oh, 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 easy. Right there, sir. Right there, sir. Just stop. Just stop. Fuck a man, you good fucking see man, a fucking dream him up. Yo, Abi, do that prank again. What stink now? Man, must freaking stink. Respect, a man and breath. People, look how prank almost fail sake a battery almost dead. No, sir. Mi a miss out everything. Wash my face out 20 times. I believe you, you know. Okay, well, look at the battery nearly dead for mi, you know, Jesus Christ, look how mi a vex. I coulda do this there two times. I'm curious, make sure my fucking face come. I trust the same way. It's the real for real, I'm there talk thing. You talk about prank, prank. Oh, man, look, mi see the camera, how much minutes that there. Mi see how much minutes that there. Come here, mi nuh believe you, you know. Turn on the camera. Ah, swear, she may laugh. Mi see the camera, how much. Mi see the camera, mi nuh record for. Yeah, man, that's big, man. Mi just wake up, what you expect? So you wash your face so much time, but you wash your face about two times already. Mi trust you, you know, man, I sleep, man, where do mi sleep here? Man, I sleep like a dead man. Can't think to me, I don't know. But it's so good, girl, turn in that Lord Jesus, people. Anytime when time Capo get mad, mi always just come out and we a run go on. But see mi deh round, unu haffi mek mi a deh round this likkle mad bwoy. Mi nuh know fi real more than laugh, 'cause mi nervous, everything mi nervous. Good girl nervous and so. Jesus Christ, Capo almost kill mi, talk true. Ah, Jesus, look how much mi pronounce. Unu know seh good girl a bad girl also, but some a time badness badder than your badness, so yuh haffi cut also. And my one was to just laugh and hold out for as long as possible, yeah. But until him nearly kill mi, yeah, so mi seh, not at all. Prank, prank, rachu, rachu. Mi couldn't hold on, no bwoy, yuh must be mad. Mi nuh know wah gwaan wid dem young man, yeah, man. Guys, what for with the pum pum face, Capo. Gweh. Abi. Abi, stop fuck with mi, yuh hear mi tell yuh? 'Cause mi know if yuh did, mi know if I fuck yuh, fuck with mi, you know. Like much a camera then I chew, you know, Abi, mi a tell yuh. So make sure you don't bear with me. Don't laugh, you know, 'cause I take the things that joke thing over the bed, man. I tell you, man. And hear mi watch a camera there, any foul play. I'm done with it, man. You want walk on the road. Yeah, I gotta talk, yeah. I tell you. a secret. It happen, it happen. I wanna shine see ya. Mi tell yuh, yeah? So gwaan wid mi, man. Watch it. Yuh damn right, 'cause mi never did a go spread up by di bed deh. Yuh know, yuh nuh spread bed anyway. Yuh hear dat? Expose yuh nasty. Yeah, nah, yuh be a expose people wanna see. Wanna see Dirty Capo reaction, though, fi sure. Mi ask mi, I seh, mi have to try laugh, 'cause mi nuh know fi react, seh. Normally, mi run from him when time mi extra angry. Yeah, I send to yuh, yuh know. Now watch angry boy a spread bed. Eh? Watch pum pum face. Watch pum pum face. Fuck yourself. Yuh must see a coffin weh yuh like. Yuh must see a coffin weh yuh like. Don't have a man or something. A colour yuh want? Yeah, yeah, but when I tell yuh, yeah, we can some freeze up inna di bed, yuh know. We freeze to di air, fuck, and mi a seh, yes, I eat dat now. But a dem time dem shoulda mek yuh wake up and mi a catch mi away, dem time dem. Fling yuh ground, yuh see, bloop, pon yuh top. I feel like a joke and God mek yuh nuh do dat here. I gotta talk to yuh in the foolishness. But I just say, I fling yuh off yuh bed, dead, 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 a ground. Walk like yuh idiot, man. But yuh shoulda, shoulda. I got to touch yuh and seh, "Nuh do dat, woman." People, yuh see it? Violence! Violence! Hey, hey! Put dat, yes, sir. Don't play mi, yeah? Dat mi a tell yuh, girl. Don't play mi.